a timi hna hi zei ruangah dah pakhatnak kan biachim kan holhrel hi ngaih a lawh lo khun hnga pakhatnak hi mei hi kuttial hi pa kuttial a si. Pa kuttial a si. Aho na si kha kan theih lo caah hei chim ko lai mu. Ana lo tin mi tek mi zong le tong cia so khat lo. Aho na si cu ka hal ve lo ca he kan i tong ko na au set cu na khi ka le ho mo rak siu so hal lo si. Ai hi mi hal tu hi na hei chu chia ha ho ma na an thei lo mu. Ho thei lo sak tu chim ko ki si. Ne ba ni ka zong mang te ka hi mi hal tu hi piangtharnak nakin piangthar ko a si. Zakhat ah 90 hi hi biahaltu hi piangtharnak nakin thar lo a si ti kha nangmah zong na si kho men ti a so so ka pa khi ka lai zei khong man sa lo kan hngal lo cang nang zong na hmai san hau lo na hmai rak san hlah kan hngal lo ca ka chim tiah ka si mah na lungput hi ho lungput na si tiah cun Pathian dawtnak a thei rih lomi piangthar ngiat in ca a hmangmi nun a si tikah mihin theih lo cun nangmah ṭialmi zong sawn an ṭial ciami zong rak cho har lo si. Kan char in kan pom lai. Nangmah na si lo catial tu hin tuzan ah hohmanh nan um lo. A rat pa a charmi si. Piangthar kong holh ai tawk khun lo in a hngalhnak a ruang hi zei a si tiah cun piangthar hi vanmi bantuk si hna seh ti kha kan ruah hna caah si. Ah, ka piangthar ni cu a voi te khin um lo. Soisel awk um lo bak hin um seh ti kha na duh ve caah a thi na kan ci tuk kan i lawm ko. Sinain a thi na kan ci tuk ko zongah vawlei ah kan um ve rih caah a caan ahcun kan biachim ai dawh lo caan a um ve tak mei sei. Nain sum lo tu nakin ai dawh deuh lo khi si loin ai dawh tuk ding a si tiah na kan ruah ca tu kan kan biachim hi ai dawh lo in a langh tawn caah si ti kha tlawmpal te nangmah salom na charmi ca si ko ca. Cun kan cacharmi kha cu ngaihchia awk ngam lo na mu. Kan ziaza kan cawlcangh tuk an nung lo ee. Han ko ma cu zong cu principle ai khat dih mi si. Kan biachim dawh lo tuk in na hmuhmi le kan cawlcangh na ca i duh kan nun lo tuk nak hi piangthar hawi hi duh an nun lo tuk ca si loin piangthar cu duh nung tuk ding bak khan a thi na ci tuk hna ca khan zeitin maw te na nung tikah na lung kha an in hen tuk tikah aw sual tuk khun in na hmuh bia hna ka si a ti kha van chim ka duhmi si. Kanmah bantukin an cawlcangh a cawlcangh kho lomi paoh cu kan rem hna lo. Piangthar nih a cawlcangh mi nih kan cawlcang lo mi hna kha kan rem hna lo, an kan rem lo. Hi an rem lomi hi ṭhat lo si lo maw tiah ti aw na hngalh hnga dingmi cu piangthar kan si tikah zumtu cu design le kalhmang kan ngei cio i saherh zong kan ngei, saherhnak zong kan kan i ngei hna caah hla kan sak tikah hin kan i lawmh tikah i lawm cio dih hna seh ti kha kan in saherhmi hna bia kan in rem lo kha si loin kanmah bantuk hin i lawm ve seh ti kha kan in saherhnak tu kha khatalei in a chim zia kan van thiam deuh lo caah mi rem lo kan ruah tawnnak a ruang a si. A herh lo tiangin nuar kan hmang si. Piangthar cheukhat cu nuar a hmangmi tampi kan um. Cu piangthar pawl cu mi zei dan si te cun a puitling rih lomi hi nawl koi tampi kan hau. Hihi a hmaanmi si. Cun biadik biatak chimmi a chimmi a chimmi bia nih ka nun a ka kah ahcun ka huat colh. Piangthar pawl cu vun soi lio le nun vun rep ah khan an um an kiah colhmi khi tiah ti aw nunnak a ngeimi an si fom ca khan an nun an kiah tiah ka si. A piangthar lomi hi zeiti vun ti zong an biathum zong an thei lo, bia zong an thei lo, biazum zong an thei lo, biahau zong an thei lo i piangthar thop hi a har tuk. Piangthar cu an kiak thulh, an um thulh, an tuar thulh. Zeicahtiah cun nunnak an ngeih caah khan ralrin tein handle an hau. Piangthar lo tu pei a taktak ahcun piangthar lo tu hi pei duh nan nung tiah zeiti chim zongah nan i nuam. Bia ṭha chim zong nan thei lo, bia ṭha lo chim zong nan thei lo. chim zongah mah ning zei paoh te tiah nanmah ning te nan um a caan caan ahcun piangthar cawmnak hin piangthar lo cawm hi a let tam tuk in ka fawi. Piangthar cu a cawm nan har tuk, nan um thul, nan tuang thul, cu hla cu ka tui lo e nan ti thul, sermon kan pek tik zongah Kawl holh in a tat ma pa tu nan ti thul, han ti nan chim lo nan ti thul. Piangthar cawm cu har taktak. Piangthar lo cawm cu a fawi. Mithi cu a ka khin thamu ka tu dong mong ko lai. Bu na hol zongah mong ko lai. Zeicahtiah cun a thih caan khan zeihmanh rawl thaw, rawl nam, zeihmanh kha a hngal lo, thinhun zong a hngal ti lo. Cucaah cun piangthar an nung an tuang an ti hi a hmaan bak mi si. Keimah zong hi piangthar Khrihfabu a um i piangthar zong ka piangthar lo ramdang na um kha ka ngai tuk. Piangthar lo phungchim dah te magazine pakhat pahnih hrawng hlang nan i rel ahcun a za cang. Magazine chim lai nak ah Bible pakhat kha rel piak ahcun a za cang. Minute 15 hrawng a tawi deuh deuh ko ah an i nuam deuh deuh. Amah belte tu sang nawn tein teikha ngei ngai te khin chim piak tuzing ah. Piangthar lo cu a foi te ti kha nan kan philh lo ding ka duh i an tluk thul, an kia thul, ai cu phungchim ko ai lo an ti thul mi nunnak ah hei ca si. Na fate khi a nun a si siak cun rawl na vun duh le phun tiah chak ko lai, a khim ahcun chak ko lai, a duh lo mi tu lawng phung ti lai. Sinain nunnak a ngei lo mi buk te cu na den chung ko cu na den kho ko la. Si. Cun mi thleidan cun thleidan kan hmang khun timi hi Bible bia cun thleidan kan hman khun timi hi Bible bia le phungtha hmuhmi okay piangthar pawl hi thleidan zong an hmang khun tiah ti si na timi hi na ka halmi hi tampi a hmaan a um ko. Piangthar hi voi tampi cu kan nun duh an nun lo caah piangthar lo pawl tawn khan tu kan i cang. Atu biahalnak vialte hi nanmah piangthar pawl nun dawh lonak in a chuakmi a si. Khakha piangthar lo nih an kan hmuh ning a si kha kan hngalh a si siah cun piangthar vialte hi duhnung tein zohchunh awk tlak tein zeitluk in dah kan um a hau ti hi tuzaan ah kan biahalnak hi a fati fun ka duhmi cu tuzaan ai pummi hi piangtho le piangtho lo zet phuk in kan um i minung tampi piangtho lo nan si, tampi piangtho nan si. Piangtho pawl nih piangtho lo pawl kan lak khawh hna lo nak ruang cu kan sound a ṭhat lo caah si loin kan nun a ṭhat lo caah kan khen khawh hna lo a si. Piangthar pawl ralrin a hau cil lengmang ko. Kan thil hruk zong in, kan biachim zong in, mi kan setsan hna zong ah hin zeitluk in dah usa kan pek hna i ai tluk tein setsan a hau ti hi tuzaan biahalnak a hung chuakmi hin ralrinnak tampi la hna usih law tu nun cil lengmang i zuam hna usih law nihin ni biahaltu lawng si loin biahal lo a ṭhu i piangthar a niami tampi tuzaan an si lo hmanh ah voi tampi piangthar ngiatu lak i kan um tik zongah an nun bak kha kan nun nih a ei a tei khawh nak hnga ding hi kan thlacamnak si cio seh ti kha tuzaan biahalnak a donghnak bik biahalnak hi a hung chuakmi in kei zong thazaang tampi ka la. A ruang cu piangthar lo nih hin piangthar hi a thi an rak kan ci tuk, an rak kan upat tuk caah khan a thin a hung lai lo tiah an kan ruah. Biasual zeitik hmanh ah chim lo ding phun an kan ruah. Sualnak tuah bak lo ding ah an rak kan ruah. A thin an rak kan ci tuk caah a thin ci tukmi nih thil sual te kan tuah sual si cun catlap rang cung i cahang lak thlak he ai lawh caah piangthar pawl i ralring chinchin hna usih law piangthar lo caah nun ei awk ṭha in sermon kan tuahmi vialte cite le makphek kan ṭamh bantukin a ṭamhtu ah i cang hna usih ti hi kei zong thazaang tampi ka vun la ve ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Biahaltu nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Zeikhom man selaw na lung a tlin lonak tete um zong si le anih zong minung si ve, alnak ah a tling lomi a chambaumi si ve ti kha nan vun dah thiam a si siah cun kan i lehnak kan i bawmhnak hi sang a tlai ko lai. Sihmanhsehlaw na thinlung put kha phundang te um i a si ahcun ka chimmi zong cu na ca zongah san zong tlai lo kho men a si nain dawtnak he kan i hawikomh si ahcun tuzaan kan i lehnak sullam ngei ko lai ti ka zum i.